Fy enw yw Rhodri. Dwi'n gweithio i S4C fel swyddog gweithredol i'r prif weithredwr. Fel rhan o'n gwaith trefnu dyddiadur y prif weithredwr trwy trefnu cyfarfodydd gwahanol a bod yn pwynt cyswllt iddi hi, a hefyd trefnu ar y cyd gyda aelodau arall o staff o ran cyfarfodydd staff a'r sector. Fy hoff beth gyda'r swydd yw bod yn cyfle i fi wneud pethau gwahanol bob dydd, a hefyd staff sy'n gweithio ar S4C yn grysawgar iawn a fel o'n helpu ar unrhyw adeg. Felly mae amryw o cyfleoedd gyda S4C i pobl ifanc fel prentisiaethau, a hefyd mae modd i pobl ifanc dod mewn ar brofiad gwaith. Un peth sydd wedi ysgogi fi i aros fan hyn yn Sir Gar yw'r Cymreictod. Mae sawl cyfle i gael o ran y byd gwaith a byd cymdeithasol o ran y Gymraeg, a hefyd teulu a ffrindiau a popeth fel wedyn. Wyn i arfer gweithio i'r fferm Rifenc yn Sir Gar, ond weles i'r swydd yma oedd yn edrych yn un delfrydol i fi, felly jyst es i amdano wedyn a bod yn ffodus i gael e. Un peth yw cael y cyfle i weithio yn y Gymraeg, a hefyd y staff sy'n gweithio sydd wastad yn mor bodlon i helpu a cynorthwyo ar unrhyw adeg. Dwi'n credu jyst cael y cyfle i wneud rhywbeth gwahanol bob dydd, a hefyd gweld sut mae pethau'n gweithio fewn y sector. Un tip fi'n credu yw jyst newch falle beth chi'n hapus gyda, falle cymerwch pob cyfle, a hefyd os chi yn cael y cyfle i mynd ar profiad gwaith, mynd ar profiad gwaith a gweld sut chi yn hoffi'r sector. Jyst cymerwch pob cyfle, os chi eisiau fe digon, jyst cerwch amdano. Heb os nac oni bai, heblaw am y Gymraeg, dwi ddim yn credu bydden ni wedi ffindio swydd dwi ynddo nawr a yn y gorffennol really, o fewn Sir Gar. Dwi'n credu bod e'n hollol anfodol bod y sgiliau iaith Gymraeg gyda chi. Tri tip bydden ni'n rhoi person i fynd mewn i'r sector. Bydde cymeryd pob cyfle sy'n gael, felly cymryd bod chi'n mynd ar profiad gwaith yn y gweithle, a hefyd bod yn berson neis a'n positif. Felly o ran y broses ymgeisio, weles i'r swydd ar y we, felly fe wnes i llenwi'r ffurflen gais, a o'n i digon ffodus i gael cyfweliad wedyn, ac yn ystod y cyfweliad ges i ryw fath o brawf, ac yna o fyna wedyn bues i'n ffodus o gael gwybod bod fi wedi cael y swydd. Felly un mantais o weithio yn Sir Gar, bod llawer o swyddi ar gael yn yr iaith Gymraeg, a hefyd bod yn ardal mor godidog i weithio.